Alah teh, nyo malem leh. Subscribe ciek lu. Bali kursi baru, Mamak? Yo, piak karajo abak kau tu teh, ha. Rancak kursi yo, raso duduak siko ai. Masuah tu nyo bali. Kau mahal gak yo? Ndak juo. Pandai mak mambujuak abak namo tu yo. Yo, piak. Di ma abak kini? Karajo jo bini baru kan, pulang-pulang ai doh. Baa lo cik bini karajo nyo, Mak, jan salah sangko yo leh. Apo salah nak cari bini baru eh? Kok ciek, kok duo kali cari, kok 10 bagai ndak baa doh. Lai pitih, ha, agiah mari. Mancari pitih kalua tu nyo, ndak mancari bini doh. Yo, kau bela lah abak kau tu. Iyolah. Inyo nak bagian balanjo. Yo, piak. Di ma kacamata abak kau lah? Sini tolong ah. Jaleh ko lah. Iko nak? Yo. Elok-elok ko pacah kacamata abak mo. Buang baliak dulu. Eh. Nampak? Nampak. Baguno kacamato abak macam ni. Baguno teh nyo. Manga lah kini kalinjang. Tunggu mudo waang yo. Ambo lai kanai ati mo yo. Ka cewek mah. Cintang ni tolak taruih yo, manga teh kanai ati ka cewek. Itu teh tabaan, Jang. Paja tu rancak, Jang. Tahu mo yo paja patang tu yo. Iyo. Cayo tu, Jang. Awak lah kanai kaja dek ayah, nak. Apo lagi tu, Jang? Lalok mo nak, takkan namo ayah ngaja jo sapu dia. Bukan sanang mo dikaja ayah tu dah. Ah, tu baa solusi yang rancak malam ko? Awak kaja lo ayah liak. Awak kan dikaja. Ambo ndak talok mo malawan ayah tu. Serius, Minjang, ndak talok mo malawan ayah tu. Ndak itu doh. Aponyo? Ka dukun lah, wak. Dukun jo baru. Baru, baru, dukun-dukun baru, Jang. Kok dapek, eh, Jang, nak? Kok dapek pinta jo pinto, wah. Inyo ngaja awak, nah. Tanpa dukun. Sadang indak badukun, Jang. Waang mangaja ndak ado yang tarimo doh, inyo lo ndak tiang mangaja. Itu teh caro ko, ndak tantu tu mah doh. Baa caro tu? Ka dukun wak mo cubo lu. Dukun sia? Alun tahu nak. Nus dukun. Sakali urang undangan tu. Ah, itu tu ndak tahu ah. Mo tahu mo tampe. Kalau iyo, koyok malam ko. Alah ya. Eh, sarah mah cintang yo. Eh, pasti. Eh, mamastian eh, kito tu, eh, dukun itu lu. Sampai tahu tak? Tahu. Dah, banyak pulo. Mau tahu malam ko? Yo. Ha, dah, dah. Apo tujuan kalian kamari? Jadi, Rot? Jaleh, Jang. Jaleh lah. Jayem tu manganjang lagi, yo. Masalah nyo, jaleh lah. Hoi, danga di luar ngecek. Danga, Pak. Apo yang bisa Apak bantu? Geko, Pak, ah. Di batang ambo sobok jo nak gadih. Rancak dek ambo, Pak, nampak dek ambo. Rancak apo, nak? Eh, kok nampak dek Apak kanai ati dek Apak beko? Mungkin Apak kanai ati dek Apak, batigo bini, Pak. Tahu lah, Pak, ampek bini, Pak. Baranti lah, Pak. Eh, batambah, batambah ante ni surang lai, ampek jadi lai. Itu yang sampai Apak mancaliak. Tu kini apo yang bisa Apak bantu untuk kalian? Soal ayah, Pak. Ayah, eh. Baa ayah, eh, ka kalian? Pai mi ka rumah jo kawan, kawan panjang, wah. Oh, tu. Dilalah mi jo sapu. Jadi kan dati mi. Ado ang baokok, eh. Pagi dia ang maokok, ah. Kariang bibia sabalah, ah. Dia okok, Rot. Okok, Pak. Yo, okok. Kalua lah, kalua lah. Agiah, Jang. Kalua lah okok tadi tu. Salah okok, eh, buik kalian baru. Okok mau bali tu, Pak, Pak. Apo okok, eh? Okok lamak. Okok pucuak, awak tuo-tuo okok pucuak biasonyo. Pucuak ubi, Pak, mi gulung-gulung. Pucuak ubi. Iyo. Siki bajauah lah, sabatang tu kalua ni. Alah lah, Pak. Apak kan apak surang esoknyo. Sore malam, Pak. Jadi, yo, Pak. Tu lanjutan carito tadi. Kok dipanga ayah, eh? Itu teh kandak ati kami deh, Pak. Jungkir baliak ayah tangah malam. Jadi indiang. Iyo. Jadi, yo. Kalau nanti ambo deh, Pak, lai deh, Pak. Apo tu? Ayah ko nanti ambo jadi bini, apo laki anak tu. Oh, ambo jadi minantu nanti. Ah, barasiah. Inyo sabananyo suko waang, apo waang? Ambo. Inyo suko ka anak, tapi anak tu suko ka ambo. Hei. Baa carito model itu tu? Kan model itu teh lumrah kahidupan tu, Pak, baleh kan? Barati ko palampisan ko nyo? Iyo tu, ah. Memang, Pak. Nyo iko baragak, Pak, nyo kawan. Yo, kawan, kawan dakek tibo yo. Kawan dakek. Tapi kawan dakek tapi acok yo nikung yo, yo. Iyo, aman. Zaman kini. Kalau iko ndak lai dek Pak, iko serius nyo. Nan tadi tu cuma bercanda. Oh, iyo dah. Sudah, baco ko tu, Pak. Bisa, bisa Pak tolong kalian, tapi kalian harus memenuhi syarat kalian nyo. Apo syarat itu, Pak? Syarat dari mudah kalian nyo. Ndak panjang-panjang. Apo, Pak? Syarat dari kalian nak, kok bisuak kalian kamari baliak, bia di apak karajoan. Kamari bisuak, kamari ciek tu kamari, Pak. Yo, tapi bawa syarat, eh. Apo tu? Bawa syarat, di apak karajoan. Apo? Dulu, barampek. Apak, rokok paling ini duo macam. Gudang Garam ciek, rokok Surya ciek. Tasarah kalian ni mah kalian bawaan. Gudang Garam jadi, Surya jadi, tapi yang labiah rancak Surya. Ambo pitih masuak ndak ado doh, Pak. Bang pengen baubek harus. Iyo. Model itu dangnyo. Oh, panjang. Iyolah. Tu baco cek pitihnyo. Eh, butang masuak 20 pitih, Pak. Ke sia? Aman lah tu. Ha. Masih lain. Ha, boleh. Kini musim hujan. Ha. Teh ciek, gulo tadin. Rokok, teh. Itu nyo. Lah ya, amuah kalian memenuhi syarat gayanya. Ya. Awak kan dia. Sia nak ka baubek, bau. Iyo. Masih kita tanyo ka kawan ni. Eh, tapi yang bakawan jo, eh. Iyo, tak solusi ni, Pak, ya. Ha, batua. Banyak. Wah, angka lo iyo kan agiah bisuak, liak dah yo, Pak, nak. Iyo. Oh, namo kawan, Pak? Ayo, batua kan, iyo. Sungguah kan. Ha, iyo. Ko angek-angek si ayam yo. Yo, jadi si ayam tu langik yo, dang. Wai, galak, Pak. Ambo serius, Pak, galak ambo liak. Ndo samo. Samo, Pak, manggalak ambo ni. Kawan itu dah manjang. Iyo. Zaman kini ni, ha, gagah lai, tapi cinta ditolak. Zaman kini tu deh, Pak. Ndak sadang tampang sini deh, Pak. Wah, pitih. Batua. Nah, deh. Betul. Usaho pasti nganggur. Kau nak mangapi ka dukun? Iyo, dek, nganggur tu, Pak. Itu teh. Usaho, gang. Ada uang abang disayang, nggak ada uang abang ditendang. Jadi, ah, betul kecek kawan. Kawan ang lai tahu, eh. Kawan apa kawannya? Nah. Iyo. Diagiah mamodal lagi tu, kan dapek mamodal. Diagiah modal tu? Ndak. Paja cinta, gambo tanpa modal, cinta tanpa modal. Tu kini na baa jadi, eh? Jadi tu dia. Tu lah, yo. Iyo. Ah, kok apo isuak, Pak? Kamari ni, Diak. Jam bara lagi, Pak? Takana ado jam. Tanyo. Batanyo, yo, mana buliah tanyo deh. Eh, jam. Nak kama lian, eh? Kami. Eh, anak mudo. Anak mudo. Tahu lah, Pak. Kalau anak mudo tu, dia jando, Pak. Bisa mah. Itu teh, jan nak babini capek, yo. Badang lah, dunia lah maju kini, dang. Maju je lah. Iyo. Babini tu harus banyak kini. Awak ka laki tu ado wajiban babini banyak. Beda jo padusi, padusi dilarang laki punyo banyak. Kalau awak ka laki wajiban bini punyo banyak. Jan banyak lah, Pak, sadangkan ciek lah dapek dek, dah batai ka banyak. Iko untuang ni lah eloknyo. Udah ya. Kaniang udah ya cewek. Apa lagi kalian deh? Iyo. Iyo. Jam bara lagi, Pak? Jam, ko jam dang, ah. Eh, jaleh lempak dang. Lagi. Ko jam. Lagi, Pak. Pak, buliah ambo batanyo, Pak? Apo tu? Tu kan apo tak jam iko? Iko kalau siap batanyo, sanang, ndak bisa caliak ka dindiang leh. Ko mananyo pasien ka pakai apak? Jam iko jam, ah. Oh, canggih, Pak, ya. Dukun internasional, dang. Jauah-jauah jemputan ni, tapi masih dalam daerah baru yo. Alun luar negeri leh. Luar negeri alun keluar SK leh. Yolah, Pak, itu bisuak lah kami kamari baliak, nak? Jadi. Jam bara lah kamari? Sudah tunggu yang iko. Eh, jam bara, entah kok siang karajo, Pak. Kok caliak lah suak lu. Karajo nak lai kini doh. Karajo kini kok, kok tengok dek. Lai pasian. Tarimo. Tarimo. Apo lah, Pak, nak? Jadi awak kamari siap bilo nyo? Yo bisa tibo tu nyo, Pak, bilo nanti kami, yo, iyo. Asal jan pagi lah marinyo, pagi jam 6 lalok nyo baru. Sumbayang lah, Pak, dah? Sumbayang. Kadang acok tingga. Iyo. Baleh kadang awak talalok, acok tingga pado karajo ni. Lah, Pak, tagak leh, Rot. Yo, apo lah, Pak, tunggu sampai tangah malam so, Pak. Sampai tangah malam? Iyolah. Sampai tangah malam, ayo kan makan tangah malam kan. Ayo. Makan pitih tu, Pak, oh. Kau nak sungguah-sungguah, Pak, dah. Tapi iko yang bubek, awak ang mandapek, Pak, itu. Itu tu, Pak. Ambo kan timbul yo. Hah? Eh. Ndak kan timbul bubek maksudnyo, Pak. Apak tu teh. Tapi bak kajo nganggur, ah, ndak ado urang kemasukan tu, ndak ado. Saho, ah. Panah tibo sahur, Pak, yang ndak barasil lah. Barasil. Abih, Miang. Dibayar bapadi dia, Pak, musim ujan lagi. Tabanam padi tu. Musim mancik ka, ya? Iyo. Dibayar bapalak sawit, kanai cilok sawit itu. Sawit mah ini, Ndang. Bacok lah tinjau. Iko tingga palapah dang leh. Ah, sarang lah kanai cilok sawit, eh. Iyo. Abih lah, Pak. Kalau sukong ka paja tu nak, rajin-rajin nang usaho. Tu tiang ni. Tapi lah carito nak kawan gua. Gagah tu nak manjamin nang tu dah. Iyo, Pak. Iyo. Sakutaba ini, ini, yo. Duit, men. Oh. Ha. Apak lah tuo tahu dah. Eh. Awak nak mudo. Apak nak pe anti lah murid tu tang. Tu kini. Ini ni lah umua lah ansuan tu. Payah. Tapi payah nak batambuah anak tigo, anak ampek, eh. Oh, berarti apak curhat di awal. Iyo. Ah, kompak, eh, Pak. Ah, apo lah? Mancari nak, Pak, tapi bisa baja-baja tu. Ha. Eh, macam mai. Eh, eh, umak ancak. Salah, salah. Pamayan kito baduo. Maksudnyo? Ha. Bangun di umak, eh. Apak agiah kalian baijuang. Ha. Umak tu. Mato duo yo. Nah, itu. Umak tu. Gitulah, itu salasaian ciek-ciek dulu. Ah, masalah kami lah dulu, nah. Jadi. Minati mi ayah jo ongkir baliak tangah malam. Itu. Ya, tu jadi apo tibo yo? Paja ko jadi manantu tibo yo. Iyo. Ko dapek, Pak, nak pai kumbah mo, limbo namo masuak guanyo cap kabul langsuang dah, Pak, iko. Saya nikahkan engkau. Eh, ko tadi kana ambo ka. Ah, emang enggak? Iyo. Ko laki samo laki ko. Contoh. Contoh, yo. Ah, contoh. Misalkan. Misal. Kayak tu nanti mah, Pak, deh. Tapi tibo yo ayah nu yo langsuang tibo yo. Iyolah. Harga diri gue mahal. Lah banyak dang pasien, tapi anu balun lai yang berhasil. Tunggu dulu, Pak. Lah makan. Oh, jam ko bunyi, cek. Oh, apa awik apak maimbau dino. Lah ngokok pagi don ya, makan siang. Tu deh yang pacah bibia. Tu apo kini ni kalian, eh? Lai tu, Pak. Yakin, Pak, bisa tu, Pak? Dijamin. Tapi lah banyak urang bubek, dang. Pak sabuik tadi nyo. Banyak pasien yang bubek, alun lai yang barasil, eh. Tu aman, no. Eh, dijamin kalian. Bisuak siang Pak tunggu kalian siko. Kalau ndak barasil, baa pulo, Pak? Kalau ndak barasil, suak, aduh, ni jalan kalua artinyo. Dukun internasional deh, ngo. Dukun dalam desa, dalam negeri, alun, eh. Dalam desa, yo. Dalam desa, gunyo. Jarilah tangah malam, Pak. Iyo. Min saso tagak lu. Saso tagak lu. Ha, Pak. Makasih, Pak, ya. Tu menyo, yo. Eh, lah deh. Lah deh. Sebab ado syarat. Ha. Karajoan. Kalau ndak ado syarat, ndak bakarajoan dah. Yang paham kalian tadi nan tigo tu, ya, nak? Hai. Hai. Apo-apo, seh? Gulo. Ha. Rokok. Ha. Teh manih. Teh manih. Ha. Yo, teh pokok. Tagak lah, minum Pak latihan mau ngecek je, Pak. Apak, minta agak. Makasih, Pak. Apa? Nah, makasih, ya. Hoi. Minta agak. Oi, leh. Oh, dia rokok je, rokok lah bagi satang ya. Untuk rokok, sorry dah. Etek mau kopi ni, Pak, pada urang lah bikin, ada tiga kali dah. Eh, wah, Pak, lagi sabuik timbul, Pak. Oh, masih banyak ya, Pak? Iya, Pak. Iya. Pak, tunggu siang ya. Jadi, Pak. Nah, Pak. Yo. Eh, 1000 rupiah lagi ni, ah. Aduh, akal aja. Bawa ubek pun lain-lain lagi, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Abak. Lamo lo Abak pulang? Baleh nak, oh, karajo Abak banyak. Duduak lah, Bak. Minum apo, Bak? Minum teh manih lah. Oke, santai, Bak. Ma aia Abak tadi? Bara lamo nak Abak pulang? Baa ti nak, pagasai ni duit Abak ko. Karajo banyak lo. Tu teh sampai dituduah di umak mancari bini baru. Hah? Iyo. Cana Abak yo teh. Cari ciek lai. Ai, iyo, Abak ado-ado karajo, ai. Tak ado doh. Marah Abak. Ma umak tu? Tah kama tadi dapua. Nu Bak lo deh. Baa nyo? Tu teh patang lai kawan Abak tibo kamari, dikatonyo ambo ka laki tu. Sia tu? Akang, sia namo tu, tu teh. Kato kawan Abak tu teh kamari eh. Manga kamari? Mancari Abak, Cek. Nyo kawan Abak, Cek. Tu teh dikaco-kaco ambo di umak, diberang-berangan eh. Mako diberang-berangan lo? Dikatonyo ambo nan mambaok ka laki ka umah. Ma umak, imbau umak tu lah. Siko lu. Ha. Baa kok baberang-berang ni paja rumah? Abak padiam, kawan ka laki Abak ka umahnyo, yo. Bilo lo mau mampadiam, eh? Eh, kono nak bapadiam, nak kamari urang tu doh. Alah, alah, Bak. Jan cakap lah. Sia kawan laki-laki nan ka umah tu? Akang namo. Ndak ado mau manyuruah-nyuruah ka umah tu. Ah, ko saksi anak iyo kawan nak. Hah? Ndak itu doh. Kini ko paja anak awak ko lah banyak nah laki-laki nan maapo ampek dek awak. Kalau awak paga badannyo baa nyo. Kama tu? Kawan Abak lai, nan pandai dukun, Nus Dukun namo e. Awak bawa ka situ. Kini ko tasarah Abak lah. Kau nak paga e, kan nak pagayangan e, tasarah. Nan ambo mah ikuik ambo yo. Baa nak. Lai tadanga tu. Lai. Tasarah Abak jo umak lai kini. Apo kalau itu, kalau mintuo besok alih mah yo. Pajak main anak mintuo awak tu, itu mintuo eh. Hatilah. Duo awak, duo laki dang. Eh, ambo surang mah bang deh. Ambo lah nak. Ambo kalau ambo itu rumah tanggo tu, jan lecok. Alih mah yo. Motor tu tungkik boh di kaja. Alun manga lah di rumah eh. Alah, ndak baso nai makan, langsuang diusia mah yo, ngan sanduak tu. Ih, padiah tu teh, sanduak dah makan mah. Tak ado utak eh. Ah, rusak ambo. Ayo. Kau posisi yang kini kaya kau deh. Mana? Wak kaja yo? Wak kaja yo? Kaja nak? Baca weh. Ka dukun, Wak. Baru sampai ka dukun tu, Pak, ye. Ah, tu dah tahu kau nak. Tu kata-kata dah nak. Cinta ditolak, dukun pun bertindak, dah. Wah, iyo. Inyo umak manolak nyo anak tu, nyo cari anak eh. Ai, samo tu nyo, samo tu nyo. Nyo, ambo nanti mo anak tu dapek ni, nak umak mesti tu, umak lah balaki nyo. Eh, samo ni yo, bayo. Dukun mano? Dukun mano? Eh, Nus Dukun namo eh. Lain lagi nak dukun yang lo. Hah? Iko dukun-dukun yang dukun baranak, sayo ambo nak baranak mo doh. Dukun-dukun cik tupai nyo. Eh, ndak. Dukun, dukun apo? Nus Dukun. Bisa deh mungkin. Sia namo, sia namo? Nus Dukun. Oh, Nus Dukun. Gagah urang ado. Urang lain Mas Dukun. Iyo. Tu Jono Dukun, iko Nus Dukun yo. Alah, tu lai yo urang kini dukun-dukun ni leh. Jadi maksudnyo, iyo ko lah. Ko pasti no arah, pai wak ka situ dapek dek wak. Iyo lah, ini yo sinan yo. Rumah kajo nyo duduak. Panang pai gai. Panang pai gai. Nang ado urang eh. Ah, bialah. Lanjut lah. Ayolah. Lah, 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 lah. Saatnyo lah. Aman ya, nak? Aman. Iyo, jaleh rumah je. Tahu di rumah yo, pai wak? Tahu. Siang ini bisa? Tapi pasti rumah eh. Antaro ko ndak rumah ko wak deh. Ah, itu teh batanyo ka Bang I lah. Ah, jan sampai bingak, ambo sampai bingak. Ambo tanyo elok-elok ko bang, kok lai pasti ndak, eh? Kok ndak pasti, ambo pai kengkin do maleh meh. Serius ni. Kok lai rumah kini payo ah. Tapi kalau ndak, malam yo pai. Lai dah nomor HP? Nomor HP ndak lai doh, kalau malam lah. Ah, malam lah beko pai. Boleh. Ha. Malam beko. Banyak dah bacut namanya. Assalamualaikum, Ko. Salam. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum, Nyek. Salam. Bunyi sorang, oh. Tahu aja. Sosok kenal, ya. Eh. Bawa Om ambo. Kayu bunyi gini. Iyo. Sia, Om. Iyo, Om. Tampang tuo beko, Om. Urang tuo payah anak mudo urang. Iyo, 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 iyo. Masuak lah. Hoi, urang duduak elok. Urang pai olahraga apo pai bobek, oi, pakai sarawa merdeka yo. Sayang, eh. Tunggu. Ini lawan, kan? Eh, Nyek. Apo tujuan lagi? Kawan mo nyo, kawan mo, kawan ini, kawan itu. Waang yo. Ha, lu gambo bang ajak nyo. Hoi. Inyo, inyo. Kalian dibatanyo urang mangecek lah dulu. Inyo aja ambo inyo. Tangan, tangan. Kalau wajin cincin gua. Apo tujuan kalian? Tangan lah. Apo tangan lah? Tangan lah. Apo nyo? Sia ado masalah ini. Waang, waang. Paja masalah sana yo. Paja masalah yo. Kawan ambo ni, ah, nyo suko ka cewek gitu, cewek gua. Suko ka cewek gini gua. Tapi tu nyo. Payah dapek nyo. Ndak payah dapek umak e gua. Ba umak e. Eh, agak no. Anak lah dapek nyo, umak tu ndak dapek-dapek doh. Bantuak singo mangamuak. Umak ko ka dibanga? Ka dipabinian jo apak ko, ka diubek ko, ah? Baiklah den nyak, pokoknyo dapek manah. Bisa diatur. Ha. Sabar den nyak pulo. Nyak kan pandai nyak jurus ilmu itam. Cincin ko memang mau ubek ya, salasai ni ko. Apo merek ko nyak? Coba merek. Wang dah mamang sisek. Tajam. Ko barang doh, nah, ado apo doh, batu doh. Teh, ngomong-ngomong apo persyaratan ni, Boy? Untuk malambuik ati, apo iko, ah? Oh, supayo satuju elok dek kawan gua. Dapek den mau naiak nyo. Bara ndak em mau bayia besok nyo untuk nyo bali okok. Ai, sabana yo. Bali okok di nyo yo. Ko kecek di muncuang yo. Ndak, bali okok apo okok nyo yo, Samsung. Iyo, nak bujang baduo di lian batang ko. Pas pulang 1.000 ditingga ni. Nah. Untuk abang okok kan dapek dia dah. Besok kalau dapek dia mau baja tu, mau baru nyo pai main. Ha, mau caian nyo jando kai. Lihat tu, Bang. Tu kan oto, kan dah oto no ado gerobak. Alun panah tu pinjam ni oto dah leh, awak dah tuo-tuo. Hei. Carito kini engkau. Ah, inyo lah lagi ya. Sorry ya, engkau. Carito ka mapo yang ka mapo umak yang kini lah mapo. Kini keko lah ni, apo persyaratan eh? Persyaratan untuk ya, kami cari untuk apo? Apo umak eh, Bang? Dia kami cari. Oh, persyaratan cak. Ha? Bapikir. Nyo lo ko nanyo kami, ka nyo yang tahu nyo. Pengen bubek lah, nak indak? Iyo, nyo, untuk kawan punyo. Sia sakik. Eko malah gitu ah. Sia sakik. Jangan pakai persyaratan deh. Sudah. Apo? Bisa lah dakek umak aja, Mbok. Kami tu kawai maupun anak inyo nyiak, ndak untuk umak e doh. Apo syaratannyo? Beko mau bahaya ko nyiak uleh ah. Eh? Ndak, nyiak, ndak, nyiak, tolong, tolong. Wah, dah, mama. Tolong, nyiak, ndak, ndak. Ai. Refleks tadi, ah, refleks. Ko merangkang uleh, kasanan jangku. Eh, nyiak, nyiak. Pengen lo sama bini je lagi dah. Tolong lah, tolong lah sali nyiak. Yam tolong lah bini suak. Lah, tolong sali apo syaratannyo? Tolong, dakek no ambo samo umak e. Iyo, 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 bisa, iyo, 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 iyo. Umak e rancak yo, padek. Rancak di balakang, ah. Bini kampek. Iyo, sarahnyo lah, pokoknyo persyaratan e, persyaratan e, kayak gini dia. Persyaratan e. Okok nan dah tu persyaratan e. Ini. Okok. Okok pucuak tapi. Eh, okok bungkuih mah lah tu nyo. Zaman kini malah okok pucuak ai. Awak bela biaso tuo okok pucuak. Okok bungkuih mah lah, mancari okok bungkuih ko. Bilo nak maliak? Eh, beko mi ambiak ngan bagi. Wang sabisuak yang pakai nu di kuang leh. Eh, indak nyo. Macam tampek olahraga siko ko. Ari-ari angek nyo. Iyo. Angek-angek kecil. Iyo, itu cik, iyo. Iyo. Apo lai okok tu, apo lai? Okok cik, iyo lah tu okok lah. Dukun okok mintai. Murah dah kalau bubek siko nama mahal. Dukun tu satahu kumayan. Hah? Lilin. Tu ngepet dang tau, lilin tau. Iko emang iyo ngepet je lilin bibia nyo, tabam yang ah. Kau ambiak apo kau kasar yo? Ijo tu nyo. Itu mie nyo. Ha, dari kuah. Aponyo, aponyo, nyo? Ayo. Peliharaan lah. Peliharaan. Susi namo e tu. Susi. Oh, kuciang ya, dia? Yo, batino. Oh, iyo. Banyak kito cari ni, kami cari ni lah. Kami cari dia, nah. Yo, itu. Kalau iyo batua-batua bubek lah, ambo tunggu lian gua. Sajam lai. Okok ciek punyo yo. Okok. Pucuak tapi, nah, inyo okok lain lah. Nyak, kami pulang dulu, Nyak, mancari apo tu leh, kamari dulu, Nyak. Assalamualaikum. Salam, salam. Eh, urang nan datang. Oi, salam, salam, salam. Lah kalian tu tibo sini. Mari. Duduak, duduak, duduak lah. Datang juo urang yo. Macam mano datang tu? Salam lu. Aduh, sopan santun anak mudo ni. Wang dah mamang ko gitu salam cincin, apo urang ko basi lah meh. Masih dah. So lagi. Wang duduak elok. Ado sopan santun ni bagi. Wang sia? Santai lah, santai lah. Sia awak nyo? Pasien. Manga lah mari. Ka baubek tu. Awak suko ati pulo, ado urusan lain tu dok. Wang duduak elok. Inyo duduak lah nyo, nyo elok tu. Kin saruang ah, bara duo. Tukang bubek yo tu nyo. Masuak eko duduak eh. Cincin balubang. Cincin kecang samo balubang, kuah di tapi-tapi bisi dang. Liek lah kopiah anjang. Yo. Lelok tu banyak, ko lelok bantuak inyo. Ado utak dukun ni. Lelok ni. Kalian ado sopan samo urang tuo tu. Indak, urang-urang. Bang, indak, lah. Pegang muko dia. Manga mari, Rot? Batanyo yo. Kalian manga lah mari? Ayo, kan nanti kami ni, lah. Ah, gitu. Teh kami, bakati kami dah siko. Hei, main. Kalian nanti mangunjang kalian kamari, po kalian bubek kalian kamari ko. Urang banyak, urang banyak, urang banyak. Wang waang tu mamegangan, dah lagi. Ayo. Ambo tu doh yang baik. Indaknyo, indaknyo, indak alahnyo. Ko palawan ko. Oh, iyo, dek ko adik kaniang ko lah bisa mancaliak ah. Palawan ko. Lagi kaniang tadi di bibia nyo. Oh, yang manjawek kan. Alah, apo nambo? Ah, iyo. Nia, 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 nia lo. Paniang mun kalian ko yo. Banyak-banyak suaro yo. Sia ini yo. Wang, dia yang bawa nan kecek mau batang. Eh, aman, tajek lu. Jan sasar jang, urang tuo ang ko. Iyo. Sopan tu. Pajam. Ha, wang manjawek wang baru. Saniang dah. Sanggup. Ko, namo apo pintak palakuang boleh. Iyo, baok. Lai. Lai nan bakecek batang baok. Lai. Mai. Oh, beko lah. Santai ni, santai. Apo tu yang urang ni? Aman. Eh, tu rasio kami tu, tu, urusan kalian tu, tu. Kami cari tahu tu, buel. Nyo cari di Google, tahu den tu. Mbah Google oleh nyo, mbah ko. Eh, inyo urang ko rasio, kalian rasio lah. Inyo ko baubek. Jangan ada dusta di antara kita, nyak. Kambiangnyo sakik, teh baubek kambiang teh kan. Iyolah. Kambiang sini yo. Iyo. Dia yang bawa nak batang. Lai. Lima eh. Taliak. Keluar lah, keluar lah. Apo nyo? Ah, wah. Manga tangan ambo nyo tapuak, sakik tau. Kaliak nyo. Wah, ang yang datu ni. Sia. Yang jawek yo. Oi, di sini awak. Eh, jangan lupa ni, Nyak. Parah ni. Lai bunuh kok ni. Eh, tu banyo. Kau lai saparampek ang bawa kau? Ndak saton tu, Nyak. Nyam tu, Nyam. Lagi bulu lah. Iko mangopi nyo ado nu, yo. Ndak rusan ang, niang. Rusan ang bulu kau. Banyak, banyak, banyak. Cubo kinyam dang lai ka sagulo. Kinyam yo, ndak dicaliak ado kinyam tu. Ni ka sagulo ka se. Banyak. Kinyam tu manggaso ni yo. Santai ni. Ah, iyo paja. Baraso yang manih, baik. Sako mano mau caliak mukonyo ni, manih ni, ah. Eh, nginyak ko lah takenal di dulu. Ko nak manga sampai bini tigo. Ka batambuah lo cek lai. Lai sungguah-sungguah ang bubek mah. Tah datu tah jua teh talu ini ko. Aniang lah. Ka awak mintak yo ko, cok. Kalian ah mau bek tungau pulo. Kami kambiang tu gadang lo apo eh, syarat eh. Nah. Alah, gulo saparampek bali 3.000 bali eh. Kalian rokok sabatang, bautang lo tau. Ha, ha, ha. Eh, buik yo. Tangan ni cek boleh. Oh, makasih banyak, Uyong, ah. Ah, samo ni, ya. Ya, jam-jam sapo lah ya, Pak Karajuan. Takabek tangannyo, takabek. Kui, takabek tangannyo, iko payah. Urang mangecek tu nyo ngecek lo. Taruih nyo, taruih lah, taruih lah. Kambo ni tak terima kasih. Wan, jangan biak. Ndak, ndak. Jangan mau pulang. Maksudnya. Ya, mana pulang? Kami pulang. Waalaikumsalam. Salam. Eh, Piak, siapa, Piak? Sia, Nyak? Iko lah. Kota itu dulu. Oh. Wah, kalian geser duduak ya. Uni mo ka tibo. Duduak ni. Apo kaba ni? Sehat. Oi, duduak lah elok. Tah, bro, tadi mangengkang ni. Ha, ha, ha. Uni mo ka tibo, wah. Kalian mangecek apo ambo mangecek? Indak, Pak. Eh, hanyo awak, ah. Apo yang bisa dibantu ni? Aponyo, mampapagaan badan an. Apo kamai? Ah, apo, udah? Antahlah, takama teh tadi tu banyak urusan aja. Tu tapaso dah ambo pai baduo dengan eleh. Anak ni ko? Iyo. Lah gadang yo, lah gadih lah yo. Ha. Iko, iko dulu ko. Duduak lah satumpuak niang. Mampapaga badan ni. Rancak ni. Badan laki-laki kini tu, tu mudi. Eh, dek itu teh, mangko pai mangko kamari. Banyak bana laki patang rumah. Kasian manyuruah, eh. Mampapaga badan ni tibo yo. Bisa tu ni. Oh, kamanakan awak tu nyo. Bialah ambo usahoan. Barapek capek ndak kan? Iyo, itu teh lamo wak mancaliak ka laki rumah tu. Manuruik laki rumah? Iyo, dek itu teh. Apo sabalah nin? Waang pi ka lalok kamari, po. Kami nyo pulang nyo tagan tadi. Beko pulang. Pulang dulu ah. Duduak. Nyo uni mah. Anak di ma tu pulo malawan ni, kuah. Ni kuah biaso ni, pasien. Banyak tu. Sajak apo lah, sajak tanamo lah tibo yo. Lai-lai yang razaki ka tibo ka bumi. Kan duo di muko sia ni, Bang. Apo? Ado ka baubek. Wang kenal samo Uni, Bang? Ndak, ndak kenal mo, nyak, ndak kenal mo, nyak. Iko paja baduo ko, yang panang pai ka rumah batang ko, nak? Ai, ndak kami turun ni. Nak tuduah kami dah. Iyo. Iyo. Indak. Ai, picayo nyo dah. Ndak, ndak kami tu. Iyo, nak, Mak. Nan patang tu buah ko gagah sabuah. Takuik macam ambo. Ndak, Nyak. Jan picayo ka inyo, Nyak. Kalian manuruik kamanakan mah rumah tu. Indak, kami urang jujur. Indak. Kami ko. Jadi, jadi, jadi. Ko sarai lah kami antan. Ko santan, yo. Ko sasen. Ko lah tatunggu ni, yo. Ado foto nan. Jadi. Nan banyak tu. Punyo. Wah. Wah, punyo lonjo tu, wah. Duduak satumpuak beko pegang. Pegang ni, nak. Iyo, sabarlah, Bang, duduak elok. Eh, sabar. Iko. Loman ni, yo. Makan. Paja, oi. Nyo lo nan sibuk, ah. Iko ndak nak uni ko ni. Sila, sila. Eh, iyo ko. Ka dipangan. Apo makasuik lan ko, ha? Ah, iyo, nak. Jaleh lah, capek. Aduh, utak, kamanakan muka di kali nu bubek. Iko lo, banyak, banyak. Kamakan. Banyak, banyak. Jangan, jangan. Kami makan ini. Ayo, utak kali jauh dulu dah. Barangkek kalian.